Kardom. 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 Pajirlo kardom. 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 Hamren along Habe Dengja pathu aklam along ingdeng 32 ZKY kapadopon along kadokave jutang jubat kachinghon rapet jirpo lapen jirpi do-an atum lapen angtan kaporhe ariso ayang akorte ingjir atum do-an sitame labangso ajutang jubat mate KYF, ZKYF along nangkachetongdun pen alir alon nangpidunji aphansi vang-iknon. Ningkan isi pen eboi jutang jubat amei ning chepaklongdun nang, lundun rapet, kandun rapet pen alir alon pidun-iklo nang. Lundun nang, kandun nang, ning cheparonglo nang. Labangso arong aje alir acham pen kapadopon along nanglitum kadokave sitame na jutang apindeng chepindeng pen vangsi alir acham nangpidunpo pusi ningthe pen tovar chelang. Hamren Habe Dengja pathu aklam along Karbi Riso Nimso Rong Aje along neli ta dunji. Ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji along kedo-an bangphu bangphi, phusar phisar, aklim angphar lapen kethe keding man pen kedo bangphu bangphi do-an ta nangkachetongdun pen alir alon nangkepidunji aphansi nelitum ahin pen chiningrilo. Adim lake Habe Dengja pathu aklam alongsi pachepon. Itum sonsuri asai do pusitame itum un-an pen apor kachepidun, sarpi sarpo aklim angphar pen chenglok, ove kimi atum pen chenglok, party social organization keklem atum pen chenglok, labangso amei along khei phorom chepupepin pen ingnek soi ingni soi pen itum angkling isi angdi isi pen labangso amei kecheng pen kejut itum ingsamjin pen labangso amei ahavar din sami kapechun peme aphan neli ahin pen. Kadokave aterangtin pen kevang atum sitame labangso arni nanglitum rinipin pen duhoidi duhoijang pen chenglok, lunsepo lunsepi pen chenglok, labangso Habe Dengja pathu aklam along chetong-ik rapet lonang. Kardom. Itum kadokave ta araki ahormu rimrepin pen e-ot edur mesen pen alon pidun lonang. Ilitum pindeng sumpot mate kesoi keret ahormu kephir kethak kadokave pusitame ilitum along dak joike pen ilitum longji, kenam keret avarsai doji lapen ilitum sopinso atum apindeng sumpot pusitame ilitum kelonglelang mate kave atum pusitame ilitum dak choi-ik choi-ang pen kedanglok arumpang lapen choi hongthor kadokave pusitame dak kenam keret longji avarsai doji. Lapen so-arlo atum pusitame so-arlo pindeng sumpot pusitame ilitum along longponji lapen ilitum along hem along kachoboche kesoi keret ahormu kopine achubak punon kadokave lahai pusitame ilitum along pen joike pen kenam keret adim longponji. Lasi korte ingjir sarpo sarpi aklim angphar kedo-an ta ilitum Rong Aje langdun lonang, methang apindeng sumpot chingthang pen ilitum alir alon pidun lonang. Kardom.